Bonswar e mersi pour gard randevou avek nou bilten pour sa Zedi le 3 Desanm 2020. Parey labitid, nou war bann pwen prensipal pour konmanse. Komisyoner Lasante Piblik i anonse ki en trwazyenm travayer lasante in teste pozitiv avek COVID-19. Minister Zafer Etranzer e Tourizm i konfirmen ki pe al ferm trwa son misyon diplomatik aletranze. Central Common Cold Storage, Ile du Port, i dir ki pou konmans son loperasyon pour store plizyer mil tonn ton e kot pou annan lespas pour transform pwason dan lezot prodwi apartir Zilyet lannen prosenn. Annou war bann detay aprezan. En trwazyenm travayer lasante in teste pozitiv pour COVID-19. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, e Sef Egzekitiv Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, i dir ki sa bann travayer in ganny enfekte avek en group touris ki ti antre dan pei resaman. Contact tracing pe ganny fer. An se moman, i annan nef dimoun dan sant izolasyon Perseverance. De pe al ganny large e enn ti annan en pe problenm respiratwar e i lo loksizenn. An tou, i annan senk Seselwa ki pozitiv, parmi de travayer lasante ki ti teste pozitiv Dimans. Ozordi, en lot travayer lasante in teste pozitiv avek sa viris, me zot napa okenn sentonm. Tandis ki sa de lezot, i de Seselwa sorti Langleter. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, i dir ki tes e contact tracing pe ganny fer lo sa bann dimoun. Sa staff i parmi sa group staff ki pe travay avek karantenn lo Mahé, e i osi, letan nou fer contact tracing, so bann contact tracing i en pe similer avek sa bann contact tracing ki nou fer lo sa de staff ki ti teste pozitiv. Nou ankor pe fer bann tes, nou pe get diferan laspe bann kontak avek bann prosedir ki zot in fer. Pour le moman, nou asosye zot avek sa bann returning travelers ki'n ganny met an karantenn. I annan sa wit zot ki ti osi teste pozitiv Sanmdi. Avek sa trwa ka kot travayer lasante in ganny enfekte e zot in ganny kontak avek zot fanmir, si plis dimoun i ganny raporte enfekte ek sa viris, bokou dimoun pe demande si pei pou antre anba en peryod restriksyon sever ankor. Nou, nou pa pe plan pour nou sot dan restriksyon ekstrenm, be total. Me selman par kont, i annan serten restriksyon kordinen, kontrole. Par egzanp, lekol pe al fermen. Si nou annan nesesite pour nou fer bann aktivite kot i annan dimoun i vin an gran group, bann bar, par egzanp, bann landrwa kot i annan kongregasyon dimoun, bann aktivite sportiv. Sa nou kapab fer deswit, be selman nou pa pou anpes dimoun al kontinyen travay, nou pa pou anpes dimoun kontinyen fer aktivite piblik. Nou pou selman pran bann mezir ekstrenm si nou ganny, parey Kreol i dir, si i sap nou. Nou konmans ganny cases ki aparet enn deryer lot, i konmans overwhelm nou bann fasilite ki nou annan pour nou manage, pour nou cope. Depi Lendi, sant karantenn ki ti kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay in bouz kot lotel Avani Barbarons, en fasilite ki Minister Lasante in ganny prete pour nanryen. Lefet ki gouvernman pa bezwen depans larzan, eski pri pour reste dan karantenn pou desann? Dimoun petet pou separe, parey pour etranze, me selman pour Seselwa, pou annan en revision and most likely to be downwards. E sa fee pou ganny aprouve par Finans avek Kabinet avan ki nou fer sorti. Yeah. Si se ler ki laboutik i fermen 8 er diswar, i enn ki en konstrent pour bokou dimoun, sirtou sa ki fini travay tar aswar. Avek sitiasyon COVID-19 dan pei an se moman, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i dir ki i pa pou posib pour fer ferm laboutik pli tar. An se moman, i pa en bon ide pour al ogmant opening hours, letan nou konmans ganny plis touris dan pei, e viziter, dan letan lafet, kot lapolis i dir nou sak fwa i annan bann moman festivite, aksidan i ogmante, e si laboutik i reste ouver ziska tar, sa i ogmant ankor. Letan lapli, letan pa bon, kot semen i vin pli danzere. So, si en keksoz pe tir dimoun an sirkilasyon boner, mon krwar i pou anmenn dibyen pour pei. Dan sa moman lensertitid, piblik pe ganny ankouraze pour swiv bann mezir lasante piblik e protez zot lekor. Minister Zafer Etranzer e Tourizm in dir ki pour rezon kontrent finansyel ki pei pe fer fas avek, trwa misyon diplomatik Sesel aletranze pou fermen, sa i Colombo, Sri Lanka, Havana, Cuba e Genève, Laswis. Bann sef sa trwa misyon, Anbasader Conrad Médéric, Anbasader Lalatiana Accouche e Madanm Gayatri Pillay pou retourn Sesel e zot pou pran lezot responsabilite. O Komiser Sesel Royaume Uni, Anbasader Derek Ali pe osi retourn Sesel pou pran lezot responsabilite dan Departman Zafer Etranzer. Tandis ki Anbasader Marie-Antoinette Rose Cat, ki'n termin son manda konman O Komiser Sesel Sidafrik, pou osi pran lezot responsabilite dan Departman Zafer Etranzer. E dan en lot devlopman, Anbasader Dick Esparon in anons son demisyon, ki Minister Zafer Etranzer i dir Prezidan Ramkalawan in aksepte avek regre. Msye Esparon ti ganny apwente anbasader ekstraordiner e plenipotansyer an Zilyet 2007 e i ti ganny apwente O Komiser dan Lenn an 2008. In dan sa pos pandan 3 an ziska son apwentman konman anbasader Emirat Arab Ini, en pos ki i ti okipe ziska ki ti vin Sekreter Deta dan Departman pour Rediksyon Lapovrete an 2016. Anbasader Esparon ti answit rezwenn Zafer Etranzer an 2019 dan son kapasite konman anbasader ekstraordiner e plenipotansyer dan bann pei Losean Endyen. E dan en lot devlopman ankor, Anbasader Ronny Jumeau in osi anonse ki i pe pran son retret. Msye Jumeau ti anbasader Sesel Lanmerik, osi byen ki reprezantan permanan Sesel kot Nasyon Ini. Anbasader Jumeau ti ganny apwente dan sa pos an 2007. Apre sa, in ganny en diferan pos an 2012, kot in servi konman anbasader pour sanzman klima e bann pti leta zil. Prezidan Ramkalawan ek Minis Sylvestre Radegonde in remersye Anbasader Esparon e Anbasader Jumeau pour zot kontribisyon dan servis diplomatik, zot travay dir e zot lwayote. E zot in swet le de anbasader tou le bon dan sa ki zot fer alavenir. Minister Zafer Etranzer e Tourizm i dir ki ranplasan dan bann pos ki reste vid pou anonse pli tar. Anbasader Claude Morel pe retourn dan Departman Zafer Etranzer konman anbasader ekstraordiner e plenipotansyer. State House in dir ki sa lapwentman i anliny avek desizyon Prezidan Ramkalawan pour ranforsi bann lenstitisyon gouvernman avek bann dimoun konpetans ki annan talan e eksperyanse. Prezidan Ramkalawan in dir ki Departman Zafer Etranzer i bezwen dimoun kalib e ki konn byen ladiplomasi pour kapab konsolid nou relasyon bilateral e miltilateral avek lezot pei e anmenn sa relasyon lo en pli o nivo. E i azoute ki Anbasader Morel i annan sa talan, sa konpetans e sa leksperyans pour permet li akonpli sa bann responsabilite ki pei pe donn li. En santenn travayer Lasosyasyon Zesyon Vilaz kot Eden Island, VMA, in refize travay depi bomaten akoz zot in fek aprann ki bonous ki zot ti sipoze gannyen in aprezan cancel. Bann travayer VMA i vre i mekontan avek sa memo ki board VMA in sirkile e zot pe demann en rankont avek manm board pour plis klarifikasyon e negosyasyon. Bon, mon dezapwente akoz ler mon war mon vid, mon vin travay lo sa zil, as a supervisor, mon vin travay zis mwan ek en koleg through all lockdown. It's not fair ki ler nou tande Departman Garden Services, zot bonous i asire, ki nou dan maintenance pour nou i napa. Nou ti'n ganny dir, nou ti'n ganny lenpresyon nou pou ganny nou bonous. 13yenm mwan nou konnen sa i pa ti asire. Be la zot in dir pour dir dapre desizyon ki Lasanble in pran, savedir la nou pa pou ganny bonous osi. Be nou, nou ti pe ekoute, nou konn tre byen. In dir sa ki kapab donn bonous, donnen. Pa'n dir pa donnen. Lasanble pa'n dir pa donnen. Be se sanmenm sa ki tou dimoun i fristre. Prezan ou'n fer enn de depans, ou pe fye lo sa larzan bonous pour ou kapab met en bout, vi ki annan larantre pe vini, pour ou kapab fer en pti keksoz met ansanm. Be la bomaten ler ou vini, ou war en gran memo lo board ki konmkwa ou pa pe ganny okenn sa bonous. Mon pe rode akoz, akoz sa larzan ti'n fini bidzete, mon krwar kontan ki nou donn nou nou larzan. Covid nou'n travay, ler tou dormi, e ki nou pa kontan, tou sa lakaz lo zil la in vann. OK? Tou sa lakaz pey levy pour sekirite, pour bann tou travayer. OK? Ki mannyer annan problenm pour donn saler? OK? E menm dapre mon konpran, tou sa larzan, depi pour bonus, pour 13mwan saler, tou sa la nou'n fini vote. Ki mannyer dernyen moman la pa pe donn nou? OK? Mwan mon krwar fodre i donn trwa, akoz nou'n vote pour pey nou larzan. Nou bonus avek tou sa lapey. BMA kapab peye, akoz sa i en group ki nou, etranze pey nou lenpo. Tou sa lakaz Oasis, vwala. Tou sa i peye tou le mwan sa. Ki oli problenm? E nou oule war sa dimoun ki pou vin, ki'n siny sa memo, Mister Pool, nou oule war li la pour nou kapab koz ek li, pour nou diskite ki zistans nou ete. Akoz si i pa pe vini, nou pou blok partou, personn pa pou travay. Nou bezwen ganny en bon larepons ek li. E tar apremidi, sa bann travayer in dir avek SBC ki zot in rankontre direkter zeneral sa lasosyasyon e ki prezan zot in demann en rankont avek manm board ki zot dir in pran desizyon pour pa donn zot zot bonus. Apre 3 an depi ki'n ganny konsevwar, gouvernman in donn son langazman pour lans en proze ver milye lannen prosenn pour azout en trwazyenm lane avek semen Pointe Larue. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, ti fer sa lanons apre ki'n diskit sa proze avek bann zofisye Lazans Transpor lo Later, Lotorite Lavyasyon Sivil e manm Lasanble Nasyonal dan rezyon Les Mahé. I ti rankontre zot kot airport, kot sa proze pou konmanse depi ron-pwen e ale ziska kot Lakademi Lapolis. Lentansyon se pour amelyor sirkilasyon trafik e amelyor sistenm drenaz. Nou pou annan plis detay lo sa size dan en prosen bilten. Central Common Cold Storage, CCCS, in anonse ki i pou konmans son loperasyon pour store plizyer mil tonn ton e kot pou annan lespas pour transform pwason dan lezot prodwi apartir le 1 Zilyet lannen prosenn. Sa i apre plizyer mwan retar swivan problenm lozistik e pandemi COVID-19. Sa fasilite i sitiye Ile du Port e i ekspekte kontribye bokou dan lekonomi pei. An se moman, i annan anviron 400 000 tonn pwason, laplipar ton, ki ganny lapes dan zone ekonomik ekskliziv Sesel, ki ariv dan Por Victoria, e ladan trwa kar i kit pei dan kontener konzele. Sa i fer ki Por Victoria i debark plis ton ki okenn pei dan Losean Endyen. Me avek en fasilite stokaz konzele ki Central Common Cold Storage, CCCS, pe konstri kot Ile du Port, i anvi donn en pli o valer sa ton ki debarke. Olye ki bann bato i debark zot pwason e vann li toudswit, sa bann pwason i kapab ganny triye par lespes e kalite pour transform li dan lezot prodwi. I osi ganny stoke pour apre vann ler pri pwason i favorab lo marse. Peter Sinon i chairman lo board direkter CCCS. Tuna i en komodite ki pri i monte desann. Alors, si ou'n antre e tuna li, son pri i ba, ou napa sa swa pour dir, be mon met li dan store, mon esper pri i monte, mon al lapes. La ou ava annan sa swa. Apre nou annan nou IOT, ki nou pli gran kliyan pour sa cold store. Zot annan zot prop cold store, me zot pe agrandi, e nou vin en lot sort of backup pour zot. So, pour sa rezon ki nou war pour dir sa cold store i enn bann fasilite ki pou kapab transform Port Victoria, pour Port Victoria kapab prodwi bokou plis valer azoute ki zis ton dan bwat. Sa cold store i pou enn pli gro Sesel. I annan kapasite pour stok 12 600 tonn pwason, tel parey ton e lezot pwason ki ganny atrape dan lasenn ansanm avek ton. I osi annan lespas anndan pour transform pwason dan lezot prodwi, sa ki apel valer azoute. Travay konstriksyon lo sa cold store ti konmanse milye 2018, me CCCS i dir zot in rankontre serten problenm lozistik e pandan pandemi COVID-19 ki fer ki'n annan en retar 8 mwan. Pli gro problenm teknik ki nou'n annan, sete letan COVID. Nou'n bezwen aret travay. Nou'n annan disruption dan bann materyo, akoz laplipar materyo ki pour konstri sa cold store, i bann materyo enporte. Me nou asire, nou konfidan ki lafen Zen, nou pou'n fini sa cold store. E nou pou launch li, nou'n mete la pour le 1 Zilyet pour nou launch sa cold store. Sa proze pe kout en total 35 milyon dolar, dan ki 51% son kou in rezerve pour bann endividi e lakonpannyen etranze parey IOT e Jacca Holdings ki fer zot operasyon isi. Zot in kontribye 12 milyon dolar atraver lavant bann par e 20 milyon ero in vin atraver en loan labank. Msye Sinon, ki ti en ansyen Minis Lapes, i dir i ti enn son lanbisyon pour permet envestiser Seselwa loportinite pour envestir dan son sekter ton. E sa i premye kalite proze ki permet zot pour fer sa. Pandan miting zeneral anyel ki CCCS ti fer kot lasal konferans STC Merkredi, zot ti enform bann aksyonner ki lefe sa biznes pou konmans son loperasyon an Zilyet lannen prosenn, se an 2022 ki zot pou ganny peye zot dividend. Si nou konmans Zilyet 2021, Zilyet 2022, nou pou'n pare pour nou partaz dividend, nou pou rezwenn ankor parey nou zwenn ozordi dan AGM, nou a deklare dividend, si i for, nou a deklare, nou a dir konbyen, e nou a dir konbyen sakenn pou gannyen. E konbyen zot pou gannyen pour zot shares zot annan. Dan sa proze, sak Seselwa ti kapab aste pa plis ki 20 par a en kou 1000 dolar enn. E CCCS i dir zot pou ganny pey zot dividend an dolar si zot anvi. Park Nasyonal Baie Ternay ek Port Launay i de premye sit ki'n ganny swazir anba nouvo proze apele Locally Empowered Area Protection, LEAP. Sa proze i fer ki Sesel i aprezan zwenn serten lezot pei larezyon ki annan lespas kot lakominote lokal i ede avek son zesyon e fer sir ki son resours i ganny servi efektivman. Mouvman lo lans Port Launay, serten touris pe met pare pour fer letour dan kayak, anmezir ki lezot i prefere pran bato en pe pli gro. Zot tou zot pe al rann kont dan park maren pour admir son lanvironnman, enkli bann koray, gomon e diferan lespes lamarin. Sa i posib akoz sa lespas i enn ki'n ganny proteze depi an 1979 e se Lotorite Park Nasyonal ki responsab son zesyon. Nouvo proze Locally Empowered Area Protection, LEAP, ki lorganizasyon non-gouvernmantal Nature Seychelles in lanse, i zisteman pour ranforsi proteksyon sa lanvironnman, kot lakominote Port Launay osi pou ede avek son zesyon. As a zabitan Port Launay, as a zenn ki pe reprezant, mon already pe reprezant Lasanble Lazenes pour distrik Port Glaud. Sa proze ki nou fer, mon war li en bon keksoz. I atrakte bann dimoun pour kapab vin dan sa lanvironnman osi. E montre plis bann zabis osi ki pe perdi pour nou retrouv li ankor. Park Nasyonal Port Launay e Baie Ternay osi i de premye sit ki'n ganny swazir anba sa proze. I de park maren ki spektakiler parey ou war, i vreman zoli, dimoun pe servi li deza, ok, me i napa en kantite benefis nou war ki pe anmennen pour bann dimoun. Pour dimoun protez zot lanvironnman, mwan mon krwar ki zot bezwen annan en benefis ki zot gannyen. Si zot pa ganny benefis, zot pa pou protez sa landrwa akoz napa valer pour zot. Apard Sesel ki prezan ki pe antreprann sa proze, proze LEAP i osi enkli Mozanbik, Kenya e Latanzani e i pe ganny kordinen par Linyon Enternasyonal pour Konservasyon Lanatir. Sesel in ganny li 680 000 ero pour en peryod 3 an pour antreprann li. Dokter Shah i dir ki lentere pour protez lanvironnman pe ogmante e zot in konmans sa proze avek lopinyon lakominote. Zot le ganny biznes avek sa bann landrwa. Nou pe diskite e nou annan larzan pour fer training, par egzanp, pour train bann zenn, pour fer guiding, pour donn bann pti biznes training, pour set up bann pti biznes, bato, etcetera, pour train dimoun kanmenm pour ganny coxswain's license, ok, pour vin skipper. Apre, nou le met bann lansenny partou pour dir dimoun, ok, la i en park maren, etcetera. Nou annan larzan pour fer en pti enfrastriktir konman en small educational center. Nou annan larzan pour met en conservation officer full time isi, avek de rangers full time pour travay avek SNPA. E osi, nou pe gete ki mannyer pour anmenn bann expert sorti deor pour vin donn nou bann leksperyans dan sa bann landrwa koumsa, ki zot in fer, ki bann leson ki nou kapab gannyen ladan. Me osi pour fer resers, akoz kanmenm sa de park i la, nou pa konn, i annan en kantite keksoz ki nou pa konnen. Lo leta koray, leta sa kominote pwason, leta bann kokiy, etcetera la. Nature Seychelles ek Lotorite Park Nasyonal in siny lakor devan Minis responsab lanvironnman pour formaliz lansman sa proze. Nou kot National Park, nou toultan sey enkli dimoun, me selman annandler ou konnen i pa tro marse, ou ganny, nou vin tou. Be la i en sistenm en pe pli formel, kot i ava annan sa setup proper, ki ava donn dimoun en sans pour donn zot opinyon, pour partisipe e sey fer sa de landrwa, Port Launay e Baie Ternay, konmsi zot kapab kontribye aktivman ladan. Akoz nou, nou pa pou kapab fer tou keksoz. So, nou bezwen lasistans avek lezot lorganizasyon, avek lapopilasyon pour nou fer marse sa bann landrwa. Minis responsab lanvironnman, Flavien Joubert, i dir ki sa lese i pou angaz kominote dan plan zestyon sa de lespas maren proteze i en lot lepa devan. I dir ki bann lespes proteze i kapab zwe en rol dan lavi dimoun olye rezidan vwar zot zis an deor bann travay ki ganny fer. Sa pour donn, kontinyen donn zot sa backing, pa zis pour zestyon bann lespas maren proteze, me dan tou ka kot nou annan bann keksoz ki enplik kominote. Par egzanp, i annan bann gro devlopman, nou bezwen kapab ouver laport pour piblik kapab annan input dan bann desizyon ki ganny pran, e zot war zot konman parti sa desizyon, e non pa bann dimoun ki reste an deor. Alor, mwan, lo mon kote, parey mon reasir zot, se mon pou donn zot mon sipor. Minis Joubert i dir ki zot pou evalye ki mannyer keksoz i ale kot sa de lespas, avek lentansyon pour ogmant partisipasyon piblik dan zestyon tou landrwa proteze e osi bann landrwa ki pa ganny enkli dan bann lespas proteze. I dir ki zestyon konzwent lespas proteze i en komansman pour etabli e enplimant polisi ki gouvernman in vin avek depi 2013. Byento sa polisi i ekspekte antre dan nouvo lalwa pour bann park nasyonal e rezerv. Lansman sa proze LEAP ti termin avek en vizit kot bann envite ti ganny sans vwar zefor ki lotel Ephelia pe fer pour ede sov bann mangliye. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, in fer en vizit familyarizasyon kot Departman Zesyon Risk ek Dezas, DRDM. Minis Fonseka in ganny eksplike travay DRDM. Minis Fonseka in promet sipor son minister pour sa departman. In ankouraz sa lekip pour renouvle zot zefor pour met piblik okouran ki zot pe fer e ogmant zot vizibilite. Pour mark lazournen bann dimoun avek dezabilite, Minis responsab pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, i dir ki sa group dimoun in ganny bokou respe, vizibilite e menm pour bokou keksoz. Minis Zialor i dir ki la moman in arive pour bouz lo en lot letap. Ti kot sant reabilitasyon North East Point ki bann dimoun, mazorite bann zanfan avek dezabilite e bann envite ti zwenn pour selebre sa lazournen. En lazournen ki sa lannen, konman tenm Nasyon Ini in swazir, se pli byen konstri en lemonn dirab apre COVID, ki enkli e pran kont bann dimoun avek dezabilite. Minis responsab pour Lazenes, Spor e Lafanmir i dir ki fodre aret met sa group dimoun de kote. Mon krwar in ler pour nou aret separe, pour nou fer bann pti group, in ler pour nou enklisiv, regarde dir, nou pa pou fer diferansyasyon. Parey la Nadi i dan Lasanble, nou pe fer diferansyasyon, en manm Lasanble dezabilite, manm Lasanble madanm, manm Lasanble, i manm Lasanble Nasyonal. Dan son remark, minis in osi azoute ki pour le moman i pa vwar rezon pour okenn nouvo lalwa an se ki konsern bann dimoun avek dezabilite, me i plito krwar dan edik piblik e vwar evolisyon dan fason fer keksoz. Nou bann prosedir fer sir ki tou dimoun, pe enport, nou pa ni donn ni en non, en dimoun se en dimoun, ki sa ki i kapab fer, nou fer sir ki dapre son diferans, diversite parey ki lanatir kree, pa zis dimoun, tou keksoz diferan, ki diferan, e nou, nou aksepte ladiferans. Napa pli bon, pli pa bon, nou fer mannyer ki mannyer nou kapab entegre ansanm avek kanmarad, ki mannyer nou kapab fer ki rev sakenn de bann dimoun dan nou pei ki kapab ganny realize. Pour mark sa lazournen, bann zanfan avek dezabilite ti prouve ki zot osi annan abilite. Ibrahim Dodin ti annan en sanson pour sa lokazyon. Manm Lasanble Nasyonal, Naddy Zialor, ki osi en dimoun ki pe viv avek sa kondisyon, pe enplor bann paran ki annan zanfan avek dezabilite e ki ankor krwar ki zot zanfan i reste zot zanfan pour sanz sa fason panse. In osi fer remarke ki ozordi i pa zis en zour pour fete, me osi pour reflesir. Mon krwar sa moman in arive pour nou sorti dan nou lakok e pran nou plas dan sosyete. Pour nou konnen, pour Konsey Nasyonal avek Dezabilite konnen ki nou bezwen, fodre ki nou vin devan. Fodre ki nou vin devan. I pa zis en zour pour nou fete. Parey mon ti dir yer, i en zour osi pour nou reflesir. Reflesir kote nou'n arive, kwa ki nou'n akonpli konman en pei, e kisa ki nou bezwen, ki neseser ozordi pour nou fer en refleksyon, pour nou kapab anmenn Sesel e bann dimoun ki otreman kapab ver en lot nivo. Okour sa menm lazournen, ti osi annan lansman sit web Konsey Nasyonal pour bann Dezabilite, en sit web kot nenport endividi i kapab ganny akse avek. Sa konsey in osi ganny son prop logo. E sa logo in vin dan en bon moman kot i pou ganny servi lo tou nou bann letterhead e menm lo nou triko ki nou pou partisip ladan dan sanpyona atletik lannen prosenn, e menm avek nou klib spor ki anrezistre anba Federasyon Atletik, e i pou blenm nou en pe pli byen. E avan ti napa en? Nou ti napa en logo akoz nou ti pe servi zis pour National Council for the Disabled. E avek sa logo i pou montre nou plis vizibilite pour en lekol. Lazournen ti termin avek en dezennen dan en moman detant. En group travayer isi SBC in al donn disan ozordi pour ede sov lavi. En zes ki pour lokazyon Lazournen Mondyal Volontarya ki ti Sanmdi. Chairman Komite Sosyal SBC, Soulana Athanase, i dir ki lefet ki nou SBC konman medya pe toultan sansibiliz piblik pour vin donn disan, nou'n deside pour nou osi zwenn ansanm pour fer sa zes saritab pour dimoun ki bezwen disan. Antou en ventenn travayer sorti dan diferan seksyon kot SBC ti partisip dan sa aktivite donn disan kot Sant Transfizyon Disan Lopital Sesel. Chairman Komite Sosyal kot SBC, Soulana Athanase, i dir ki lefet ki SBC konman en medya pe toultan sansibiliz piblik pour vin donn disan, zot in deside osi pour zot zwenn ansanm pour fer sa zes saritab anver dimoun ki bezwen disan. I dir ki malgre bann travayer i tre okipe avek zot travay toulezour, zot in toudmenm fer en pti letan pour sa aktivite. It's been one month, nou'n pas dan bann seksyon, nou'n sansibiliz marmay, nou'n koz ek marmay pour zot vin volonter pour zot kapab donn disan. Menm semenn pase, nou'n fer en talk avek ners ki ti'n vin anler lo stasyon, in vin koz ek zot, in eksplik zot lekel ki kapab donnen, lekel ki pa kapab donnen. So, from there ki nou'n kapab ganny sa 20 partisipan ozordi pour vin fer sa zes volonter. I premye fwa ki serten sa bann travayer SBC i donn disan, e laplipar zot ki ti'n rann lapel pour sa aktivite ti bann travayer ki ankor ase zenn. I parey letan ou pe ede, ou pe ed lot dimoun avek son lavi, ou konnen, kekfwa, ou pa konnen demen, kekfwa ki bor ou tonbe, kekfwa ou fer aksidan. Mon ti a kontan dir zot vini, vin donnen, i pa ni fer mal. Bann dimoun isi byen zanti, akeyir ou byen, zot fer ou konfortab. E vini donnen pour fer sa devwar ki zot osi demen zot kapab save life en lot dimoun. Zofisye ansarz Sant Transfizyon Disan in byen akeyir sa donasyon, an dizan ki i pe ede ranpli bann mank pour disan ki annan dan lopital. It will help us very much because it is going to stock up on the stocks, as some of the cases here last week were postponed because we didn't have enough. But with this SBC coming through, I think it's going to help a lot of patients in the ward. So how will you say your blood bank is right now? At the moment, we will say we are not very comfortable, but at least it's better than the way it was before, because we've had a few people coming through. We have the common blood group which we have in Seychelles is blood group A and blood group O. So we are having a challenge when it comes to blood group O negative or maybe A negative, even O positive sometimes. So right now, with the other groups, it's not that bad, But for the groups that are actually required here in Seychelles, that's where we need more people to come through for blood group O and A positive. Pour note ki mazorite travayer SBC ki ti'n donn zot non pour sa donasyon disan ti kalifye pour donn disan. Parmi bann kriter pour en dimoun donn disan, se fodre i an bonn sante, pez omwen 50 kilo, pa pe pran okenn latizann e aze ant 17 a 66 an. Labank Santral in zwenn bann lorganizasyon non gouvernmantal pour edik zot lo meyer fason pour zer e konpran lenportans en bidze. Sa sesyon in plito viz ver bidze lafanmir. Sa sesyon 2 zour in donn bagaz neseser sa group partisipan ki pou osi kapab edik lezot dimoun dan lakominote. La ki sezon festivite pe aprose, serten dimoun pe konmans aste zot bann keksoz pour lafet Nwel ek lannen, tel ki dekorasyon ek kado Nwel. Sa i tonm a en moman ki en group endividi sorti dan lakominote ti pe aprann ki mannyer pour fer e zer bidze, la ki lekonomi pe vreman ganny afekte avek pandemi COVID-19. Platform Sosyete Sivil, CEPS, in zwenn avek Labank Santral pour edik en group endividi lo fason fer en bidze lafanmir ou endividi, ki mannyer ou priyoritiz ou depans. Nou vwar pour dir bann fanmir pa pe fer family budget, pa pe priyoritiz zot bidze, e se pour sa rezon i annan i bezwen al depan lo welfare, akoz napa larzan. Me selman lobzektif la se kolabor avek Labank Santral, bann partners, e fer en sesyon empowerment. Bann edikater Labank Santral ti koz lo diferan topik, tel ki rol ki Labank Santral i zwe dan lekonomi pei, sirtou an se ki konsern fer sir ki pri komodite i reste stab. Ki mon pe dir ler mon pe dir mentenir stabilite dan pri? Sa i vedir nou pe fer sir ki nivo pri pa pe mont dan en fason egzorbitan e ki valer nou roupi i ganny prezerve. Bann partisipan pou al dan kominote pour partaz sa ki zot in aprann, sirtou lo lafason pour koup konsomasyon ki pa neseser. Dan en lorganizasyon, Survival Arc Foundation, e parey la vakans pe vini, nou annan bann zanfan ki nou ankadre, ki nou fer bann progranm vakans pour zot, pandan letan ki zot paran pe travay. E bann parti, i annan bann aktivite ki nou mete lo nou progranm, se pour anmenn bann talk ledikasyon anver bann zanfan, sirtou lo bidze. Sa i rezon osi ki mwan osi mon'n vin atenn, e pour mon kapab ranforsi sa ki mon annan, e mwan osi mon kapab ed mon bann zanfan avek. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy mesaz kondoleans pour Prezidan Franse Emmanuel Macron, swivan lanmor ansyen Prezidan Franse Valéry Giscard d'Estaing. Giscard d'Estaing ti annan 94 an. Dan son mesaz, Prezidan Ramkalawan in fer remarke ki Giscard d'Estaing pa ti ezite pour rekonnet lendepandans Sesel e i ti annan sa volonte pour akonpanny Sesel pour konstri pei. Prezidan Ramkalawan i azoute ki Giscard d'Estaing pou touzour ganny rekonnet konman en reformater avek konviksyon modern. E nou'n ariv a lafen nou bilten pour tanto. Mersi pour ou latansyon. E antretan, mon a dir ou bonswar.